o foi a sua mauro o manu o ko foi nga malanga yo mulanga falu tunga le pule fa pe foi manu la yo fe ao e lo mo pele mai au te roa mo kori ia o masangi al ka ko o ko ia le alu fa na o tatu roa o ina nga sambo e mo mua me ta sa no winga o le vi inga i whaftaia mo vi ia le lofo le tua o le atatu a mate le lotu sunga ia no pati mta afa ia leo le ausi tau lau ia on tatu whasu solo i lea ma le wharap Titi e o titi ulai o ulam pale o pale. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ. Ua me le anganga ma le lotu wa mo fai ona patau ina pa mo pe ona sa tele na matu talai Tauanu'u e ala i telefoni ia ma email a nei tae au liu mua e le wa tātou Feiloaiga Luua le atua i le alofa le o maia ti o tātou manatua le sa tai folau i le whainga malanga i le Yesu tātou pese o sa nia Perenise. God is going to lead. God is going to guide. God is going to take care of the trip and the journey. So as we have today, we have to thank God for guiding you along and bringing you here as you propose today. So
now we have come together to put our hands together to God and say, God, thank you for the opportunity that you have given us, that we meet our friends, families from Aotearoa. So we say, kia ora na mano ele nei, whakalawhala i atu. Talofa ni puna minaka. Ia e tua. Awa wa ia whaia me te tene. Don't you shall say, yes, leo i owa. Feiloaiga kila ita pita tele lava le awa matu tonu i upu ale faisala tatu watu matu lima ia teoe ina ye tai mai le manuia le fainamala ale awa matu Feiloaiga e awa i fukila ia i matu a o le whaia bolo kalame ia toi si o matu lima matu watu le ngama o le whakatai ina ua e tai manuia mai le whaingamana ia ia ti oe le vi inga le tu matu te tai toru e whatau paa ai awani matu wo loa ai ngalo loa loa vi ia loa le lei ua e whatau lukina fuanga mai le nata usanga a ia le nei aso o le a whai malanga mai e whanau, o whai a onga maaina, e asi mai no mātou atu. O a moni a upu o whiona, e te leo no ratou whako, lea wa e whaau I whale manuia mai I le mātou Feiloaiga. Mātou tuina atu, I le nei mawhitanga lea tua, ia e wha manuia mai. Ala uma o le asawa ia, ala uma ua fua, ea o ai le whanau nei, lea tuai. Sa saa mai a o whaamania. Ia e wha manu ina mātou kolokalanga. Ina ia o mātou toi vii muli ane, ma mātou wha pe atu. O mātou anga ngai, ia tu mau le nei vi e oho I le wha. A o iai se se, I le tā pena ina o le nei whai ngāpana. Ia e wha maa ngalo I mātou. Wha manui a inga ro mātou wha pa ai. O le tau a inga mai, o le a maa futa I le whai ngāpana. Oe o le a anga le nei. Wha manuia ia I ngātou. Wha mai fo I le nei korisi le li. O ni na yaso le a mātou mafutai ma McAuley. Ia maua lava so vi inga. E ala I mea lofa o le a mātou fitufai. I o le mātou talo le mafutai ina I mātou le nei yaso. Tuli muri o wina I mātou fuanga o le nei yaso. Le tua tō tasi. Ta mā le alo male nganga pa ia e wha o lava. Amen. Maalo le I ofe pe whaiwa I tua au. Whapula fōi le atu mua wale tua maranu I inga. Ai wilawa I sfa moe au le sa sama skulu le salmana. Ai silva ai salva o finau ngā nonu ma tifonga. Lai o tō whātu I tonga tu mai langi salva o. Mo mau lunga le au ina masina lo tō la tō tai, la tō lea. Maloutou latou le ala maloutou le fua mai. Malon folau. Leo tala matei ai taina I mule au langa leo toa fua msina. O tasi nei le ere petawina o Samoa. Po tala ia whanga nei. Tau mai lei lai nei ngai po leo lua eri. Tei e mauso le ngai po tau di. La lango whatasi le ngai po sakua. Ai manu whai fo mai langi. Lei ngai po leo lua sa. Ave lo lea mo tato. Nea o ta pāne lofo le tua I peuna. Mua le whapolo I le tua. Ai te uia no whapeatu. Whaia o ngai, susu maia, matala mai au. Le lau mua, maliu maia, matala mai au. Tātou mafuta, o le ani fōlinga o la iai nei asu. I o le mātou tari marona, ai whapo I le tua le vinga. Ia manuia lawa malanga, whaftai. E ala I talainga ia se pule o whai msui o le pule ma le korisi e wha o atu le wha Feiloaiga wha aloalo atu. Wā le afi o mai mitala mai ao. Ai o tula I atu mle nganga wha aloalo I whapea o le tatou pokalami. O le la tatou se, New Zealand,
o le la auto ai moni al whatinongo le me tau o le ali tai au o le asaunia e alu whanau o loa o inei nei moni ai New Zealand ia e tangalo tusia mei nei ele mo whanua o tato tunu leo le alo atu le korisio o se nei e whatino le lofi e wār whawhino lo ia o tō wālo tō malanga asi mai ia te tonu fo o le tasi le aungo lo tō whamoe ia ma le wharoro lava o le ase e atu o le a o mai le korisio e watu na fōa ia e no foi mai tat o lo tō tala na pa ia o matua ia whaftai o lewa lau tō siksila i tamwhai ngā o se le malu ia anga te lai me sungo pa uo tunga ia pule lenga se pule ya me se foi lo sungo pe se au la tatu au ia fa pea ala tangalo tu sila bo to e pe ia por kalame fa tai por sa lo anga fa Feiloaiga fo ya anga Luua foi ngai ia ma o se fa kai ia ka ko komiti au se lo walu fa na o le tu ia au mo tonu le nei ma ngai el civilio lo fongua a le ia folinga fia o fa na ia la ka ko se ia ku le va ngolo Luua ka ko por kalame ka ko
mga ilaw, ekis, dapat ko magkakula. Ekis sila fia lele. Ele luangi ngalwengas para polu kongo se maoka. Olelea, kapuai mai. Lako mai de la uma ya. Afkai, alaya yang mabiau, yang lau. Afkai lo falon mai. Ora kule dia. Kaling sidia. Ele ya lo ba. Ko fea o ya ile lo fa to kam. La fo mai la uma ya. Yo. Afkai sidia ngara mai lo ngaka. Leo saung di kayau. Ayaw may ayaw. Kan? Umilos pa ka. Wala uso lang leo le mafafag. Ay Maria Maya. La fo Maya la uma ya. Sao ka tu na wala ka ka. Ayo. Aloy ya mamia la Kafkai kile la ba no faror mai. Lo kule dia. Oleh awal kafko ngamai be. Oma masai na masuwa kaya. Baya sia la kalaka man mamau. Ka ko falko. Awo pa sa sorak la ko pa. Ni makuwa. Makuwa kum. Ko feo dai na pa ko kam. Oleh. Ko fa so apai. Kaya nama pa. Afkai sudah. Oleh sini maka awal la farwa. Oleh awal papeban. Wa awal makoku. Oma pape dia. Amaya lo fakko kwa maya kia kia kwa masih dia. Wa awal makoku. Ya afkai. Ele ya lo foi dia aba makoku. Ai kumwa farwa lo kapo farwa. Oleh alo ya ulang. Kita buya. Afkai farwa ulang kule dia. Ele sungat kule awan bale mama dai ngafaya. Mama kuala loko le kalo ai isaya ya eto. Waya ofu kia luma wa mambia ila mabengo. Ofa pede. Amaya loko fa mnyama. Mambia ila uwa kakowasu. Kaya arono mai pura bris de real. Que como la tauanu'u mau la bueno que no fue algo. Hay algo para algo, hay algo. No voy a hablar. Afkai ora pelea. Wa mai si malo
Awale tua pa tini lava ua toi fa popo upu menu ya wale anga tonu e pe ona alo faiva ye fa na to ko uma sala ya ta ko swafa le skulu vale wa a tota ya ole tu wa a to foi ya lo fo le tua i ta to mata mele ua pia ona Feiloaiga sa lilo le nei tai au o le upumoni o le tala le lei o le aso le i le toi ngalo i whanau ia o le aoa onga o le nei aso i le toi ngalo vai ma wha manati ai whaifo ma wha maru si au i whanau ia a wao leo o ma whai o na tau te tala i le anga nuu i le nei tai au girls, I am so proud of you. Well done, girls from McAuley. I have been telling our school about the history of McAuley. I know very well because I have been involved in the Polyfest for more than 5 years when I was in New Zealand. Your teacher, Tauanu'u, knows very well that we combine together in order to keep up with our Samoan culture in New Zealand. And I was the stage minister for the time that I was in New Zealand. And my wife was the judge, one of the judges for the Polyfest for all the time that we were in New Zealand. So before you came, we knew very well the standard that you will be bringing. So today, Pamalova after Italy, wala mo na hanfa na chiman pa after Italy. Dengan luenga Tauanu'u ini tangsen wat ipea na ta to mo ya sila. Leo wa moni mau sele. Yo le oso ta u le va na u ni sa mo. Le oso le wa sele. Awa ole a fai malu ia i mato. Ole tu leo te fa after Italy tu. A fai fa tamala mato. A le mai tawa. Le ole mata hala ni sila. Yo le tala le neila. Ini satu faksa inga le nei tai au bertatu mafta. Ya ro fai le tua. Tau pahu masalah pe mo fai nga Malaga. Alo fa le tua pule te. Au menul tatu Feiloaiga. Leo ina tatu. Mau le mafan fana. Sili le mafan fana le maftangan fana. Me le nei o la tu mau. Te bi inga le tua. Manuel tatu maftang. Kaiwa sunga mo kei pa ko mo
Oficina FAGA.
i rumah le kuah. Aku yang diri mau le kuah. Yang memul famamai. Amat bermanguya siaso romaba. Baik le kuah. Awal baba, oh, mana roh?
na kai po. Ano sa po? Kapelo yung mumulya natin sa sumaluwa yung sila. Ako na eskule, pagkusyon na tayo sa pista. Nabagay. Pagkakalumangan ng tao sa kakaluman. Kaya faz a sos na kamo buwan magkikuan. Para por isso não se lê. Fica aí, para você ir ao bar. O que ele não faz muito, o que ele o cola em cima. Mas minha o que faz se matar, só cai um samori. Desce o acus se mais puro. Futebol, aí não vai ficar muito para o matar também. Ele o que ele o. Já lo fazia ele, que ele é forte na mata. Agora uma na via, ele o filho de um no lugar dele. O já fez a coiada. Então se ele filho de uma, ele foi aqui e vinha, portanto não está, e aceitou.
You're recording our names out on the face with yours for me. Yeah, 11. 22. Paradise. Paradise. Sorry, didn't Paradise. You should have like, she might have. I feel like a tourist. Oh, we just. Hello.
Welcome to 94. Hi, 94. Bye, 94. Thank you for having me. You're hot. Say hi to the camera. Can you say hi to the camera? Yes. Hi. Yeah, say it again. Funny Hi. face. Hi. Okay, The four people who did it. Bye. Actually, this is... say hi to the camera. Funny face. Smile to the camera. Hi. You're pretty. Best. Best. This one. Oh, you're her best class. This class of the room of topic. Oh. Good on you, class. Very good. See ya. Thank you. But Continue on. goodbye. So much. Hi. Okay. Okay, bye.